Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allah subhanahu wa ta'ala ge mawga heda kora ichchaki algan men e ichchaka meduga warabboda lobiwa ichchakamuga wanjehe mi hagigatuga algan men kora hedaga Allah subhanahu wa ta'ala ege sawabun sawaba daruma itruwegen dane kametkan kirit guruwanu guys adi nabiya sallallahu alaihi wasallam ge hadis bas folum wes igegen da kam Allah subhanahu wa ta'ala Al Imran suratuga wahi korwa fawani lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun tiyabamihum lobiwa ichchakun heda korejjumad den heda koffumad den menui Allah subhanahu wa ta'ala tiyabamihum nota tiyabamihum nan taqwa verikan hasilen nuwan emima taqwa verikan furihama taqwa verikama Allah subhanahu wa ta'ala deke lobiuma miriveti sifata livigen bidani emihako emihe lobiwa ichchakun heda kurim demes Allah subhanahu wa ta'ala wahi korwa fave ya ayyuhallazina amanu anfiqu min tayyibati ma kasabtum e imame jemistakunne ve tiyabamihum hodi rangalu taketin tiyabamihum heda kurashe wa mimma akhrajna lakum min al-ard adi bimun timan raskalange tiyabamihun na nere debbi taketi maane ki dandu gowamu kamuga vias wala tayammamul khabisa minhu tunfiqun adi tiyabamihum evves kotaka beenun nuwa ecchihin heda kon nahadash beenun nuwe ellalam beenun wa ecchihin heda kon nahadash mi ayat bawa levuma ekko hadisain gagen dia Anas radhiyallahu anhu riwa korwani Abu Talha radhiyallahu anhu aktharul ansari bil madinati malan min nakhl Abu Talha radhiyallahu anhu ki Madina ga uluvi ansariya bekalunge tereng emme gina mudahunnevi ei kaduru rukuge dandutan ekalege faanuge milkiyatuga hunnevi e bekale wa kana ahabba amwalihi ilayhi bayraha arabi bahum mikiyani ege bodeti danduta kanota bagicha taka kaduru rukuge وكانت مستقبلة المسجد وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم يدخلها ويشرب من ماء فيها طيب دين ادوه ke kale fan sallallahu alaihi wasallam miskita wade wada gannawani ko Abu Talha ge fan wada ganije hama ewaguta dimako den e wagutaki nuata e wagutu kolaki ei mi aya bawa lebunu wagute lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun tiyabamihun lobi kura echchakun heda koffuma dande menui tiyabamihun na taqwa verikamen hasilen nuwan den Abu Talha radhiyallahu anhu ekaleeg fa nabiyya sallallahu alaihi wasallam gariha wadagen ekaleeg fa mi dannawani ya rasulullah e Allah ge rasulaye inna Allah ta'ala anzala alayka lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun mi ayen Allah subhanahu wa ta'ala hama kashawarum kaleeg fa na bawa lawafiye wa inna ahabba mali ilayya bayraha adi timan kaleeg fa emme lobi kura mudalaki ei mi bakichaye maane ki timan kaleeg fa nuge milkiyatu gawa mi kaduru dande mi emme lobiwa echchaki ema algon me mihisab visnalen je sahabi bekale me wada gannawani ekalege fan duniyevi manfaen hodu mattaka enno e vikkalagen libene bodu mudalen amura hodu mattaka evesnu hama ekani Allah subhanahu wa taala ge hazratun hasil kurwene tagwa verikama ekan hasil kurumattaka suwarugege mativeri darajatan hasil kurumattaka hama ekani mi sababaki Abu Talha ge fan nabiyya sallallahu alaihi wasallam ge ariha wadagen ekan edannawa wa innaha sadaqatun lillahi ta'ala adi hama kashawarun ei Allah hattaka timan kalege fan Qur'an sadaqateke arju birraha wa dhukhraha inda Allah ta'ala fad'aha ya rasulullah haythu araka Allah ei Allah ge rasulaye kalege fan beenum fulu wada gannawa gotakan egen heda kollabwash kommiyakas Abu Talha radhiyallahu anhu mi wadagen mi mudaluge wahaka mi dannawani mi hagigatuga kuda mudalegge wahaka enno aadage echchege wahaka enno kalege faanuge milkiyatuga wa kalege faanu emme lobi kura wara bodu e zamanuga wa emme bodeti nota emme mussandi mihun gengule waruge bodu mudalenge kalege faanu libe wadagen fambiwani din ekalege faanu ekamuge bodukamu rasulullah sallallahu alaihi wasallam ekamuge bodukamu maane ki e Abu Talha ge faan e kurabban ule kamuge mativeri kamun ekalege faanu vidalu wani
bakhin dhalika malun rabih arai bahuga bakhin mihem bunumun ei hama algon men miharus misalaka balana arai bahu Allahu akbar ekamegge bodukan haamu kurumuge gotun ekalege fan vidalu efa mi vidalu wani ti hagigatuga tik mudalaki ti tigen faada libene mudaleke hama kashawarun wa sami'tu ma qult adi hama kashawarun timan kalege fan adu waswa fime kalege fan ti vidalu bahe wa inni ara an taj'alaha fil aqrabin adi timan kalege fan deke wada ganna wani ti muda kalege fanuge emme gaattimage mihunnan heda kurumuga heda kollasha فقال أبو طلحة أفعل يا رسول الله دين أبو طلحة جفان وداروني هم إفادين تمن كله جفانو كان تكربان كم صحابي بيكلبس رسول الله صلى الله عليه وسلم خيال دبوم نوت إكمل كربان أمر كربان في كم بنينا وغوتم إبيكلين إكله جفان صلى الله عليه وسلم كيامم بوداعنا ومنبر أولكم منا إنجي جمداني فقسمها أبو طلحة في أقاربه وبني عمه دين ekaleege faanuge gaattimage mihunasha adi ekaleege faanuge bodu bebe fuluge darin taka bassawale viye bukhariya muslim gawa hadis bas fule hagigatuga heda kurumge mativerikama ege riti misalen algon mennan aduivige midiyei algon bisnalanje bay faharu algon men echen heda kurakama baninama sadaqate kurakama baninama algon men bay faharu e beenu nuwa ecche nuwada tankolen agu dan echen heda kollevege miwani eiki evves massalennu namaves Allah subhanahu wa taala mi ayatuga bayan kurabwa fa gotun emme furihama taqwa verikama emme mativeri darajatan mi hasil mi kuraveni emme lobiwa echchakun heda korima emme lobiwa echchakun heda korima ehmima sahabi bekalum mes wadagen ebekalum e lobiwa echchen ekkama wadinama wagutun Allah hattaka heda kurawwa fa mewani adi rasulullah sallallahu alaihi wasallam ekalege faana kiwesei ekalege faanuge siyaratan algon balala fikama waninama ekalege faanuge milkiyatan evves mudale libe wadagen fikama waninama evves biren neti ekalege faan Allah ge mawga heda kurawwa kaman siratun sabitu egen as for mewani dua yaki algon mennaki Allah subhanahu wa taala ge mawga gina heda kura baikam ga levum وسبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت ونستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.